хъарзына хуэдэтэм, ауэ иджыпсту. Догуэт! О, сымыгъуэ зэраб! Азалыхь къызжомыӏамэ, лӏы сызэриӏэри сщыгъупщэжат. Хотя, хотя, подожди. Нышэдибэ зыгуэр къызэпэщэщащ. Ара мыгъуэу пӏэрэ? Ара, Фатима, зи насып. А, лӏыжьри зыгуэр хъунщ, е. Уи хъыджэбзыр дауэ щыт, е, уи хъыджэбзыр? Седьмой класс, хьэмэрэ? Ана, сыт седьмой мащӏэ щӏа къызэриухрэ? Мес мо и кӏэпхыным хуэдизу дипломышхуэ къысхуихьат. Мыделу мэлажьэ. И? Мыделу, мыделу мэлажьэ. Мыделэу пӏэ? Ана, делэу лажьэ щыӏэ? Эй, Кӏуцэ къыбгурыӏуаӏым. Мыделу! Мис а мыст хуэдэу. Къэзгъэщӏэжыт на француз адыгэр хэтыт. Пьер Къардэн. Къардэн Пьер, нтӏэ Къардэн. Вот тупой, а! Моделю, ходи туда, ходи сюда. Моделю, вот. Сэри аращ жысӏэр мыделэу. Ахъшэр къетхъу. Абы зы зыхуэпэкӏэ иӏэщи, абы зы зэхуэпэкӏэ абы хыфӏидзэжаӏэм хуэдэ щыгъын. Мис а Моника Левинскэм иӏэм, тхьэ. Уи фӏэщу. Пэж дыдэщ, тхьэ. Ауэ тхьэмыщкӏэ цӏыкӏу мыгъуэр йош ӏейуэ. Иномаркэкӏэ зэрашэр. Жэщым, нтӏэ, телефоныр къызэрызуу мэхъанэ, наша ваша пошёл, жери, ту-ту. Ауэ тхьэмыщкӏэ цӏыкӏу мыгъуэр жэщырылажьэщ, пщӏэрэ? Нтӏэ, ара сыт мыгъуэ пщӏэн? А жыхуэпӏэр сэ сысейм ещхьыркъабзэщ, тхьэ. Азалыхь сэ сысейми кӏуацэ. Бухыр къиухри инспекторыну уващи, зы жэщ къэмынэу хьэщӏэщым лъэпкъар инспектор нэ ещӏмэ. Арвизэ, арвизэ. Зэрыжиӏэмкӏэ, ахъшэр жэщращ щызекӏуэр. Сысейми аращ. Хьэ дыдэ, арамэ. Уи фӏэщ зэрыхъун, мис ныжэбэ кӏуами, мис мо Россиемэрэ Гранд Кавказымэрэ субботник яӏэщ жари щӏашам, тхьэ. А сысей тхьэмыщкӏэ мыгъуэри ныджэбэ сыхьэтитӏым щӏашащ, ӏей. Уи фӏэщ азалыхь уэри жэщырылажьэ си гугъэм сэ мыгъуэ. Ӏейуэ гугъу йохь, тхьэ, сэ сысейр, ауэ сыт мыгъуэр пщӏэн? Ара, ушхэн хуей, ущылэжьэн. Бгъуэтмэ ари хъарзынэкъэ. Азалыхь кӏуэцэ. Си хъыджэбзым щхьэкӏэ си гур зэгъатэм, ауэ щӏалэр а зыӏурамылъхьэж мыгъуэщ, зыӏурамылъхьэж. Сыту на? Къызэришэ лъандэрэ замщ, на. А псыунэ дыдэми нысэм щизамщ. Тхьэмыщкӏэ. Азалыхь, а си нысэ щхьэдзасэр мис мы Миллениумым мо си компаньоным сриджащ, мы ӏуэху гуэр къызэӏутхынущ, жиӏэщ, ириджэщ Америкэми русско совместно американскэ псыунэ общество къызэӏуахыну жаӏэри, мазэкӏэ бгъуэт бзэхщ, абыми згъуэтыжауэ фӏэщӏрэ? Ана, Нтӏэ, ди Пӏытӏыхъухэ я выщӏэгъэшхам хуэдиз хъууэ домбеижьрэ, уй, и жьафэр хьэжафэшхуэлу къыщӏэлэлу зы негрышхуэ къысхуилъэфри къэкӏуэжауэ фӏэщӏыркъэ? Си къуэ делэми ар ирегъафэ, иригъашхэри дэтщ. Вот совместное общество. Негр дыди къыпхуиша. Негр дыдэ жи. Алыхь кӏуэцэ, баклажаным ещхьу и фэр къэупцӏыхьыжауэ хуэдэмэ. Сысейр сэ, сэ си нысэр нэхъыфӏу гугъэрэ? Абы сэ си къуэм иримыщӏэр укӏуэдыж. Дыуэ-дыуэпскӏэ кърешэкӏ махуэ псом я ӏэпэр зэрыӏыгъыу дэтщ. Мис апхуэдэу щхъуэ ирихьауэ, нтӏэ мыгъуэ. Сэ сысейр щэ, сэ сысейр жьэрыӏэзэ Жанзилэтщ, тхьэ, жьэрыӏэзэ Жанзилэт. Абы зыкӏэ псэлъэн и фӏэфӏщ, е. Азалыхь, мис а зи гугъу пщӏэ. Дэнэ жыпӏа уи нысэр нэгъабэ здэщыӏар? Морэм. Нтӏэ, ар сигу къэкӏыжтэӏыми. Морэм кӏуащ абыми, и закъуэпцӏинэ си къуэ тхьэмыщкӏэр зыдимышу, ауэ нэгъуэщӏ мыхъуми напэ зимыӏэ, уи нэчыхь ӏэлъыныр зыӏэрытӏагъэ жысӏати, мыхуэбэвэхым сыт дыщэ ӏэлъын, нэчыхь ӏэлъын жеӏэ. Нтӏэ, сэ сысейр мис а уэ зи гугъу пщӏа морэ дыдэм кӏуати, и бзэгу нэгъунэ дыгъэм исауэ къысхуэкӏуэжат, тхьэ. Анэ. Бзэгуи дыгъэм исрэ, ӏей? Нтӏэ. Ей, ара мыгъуэщ, тхьэ, ара. Сэ си нысэри зыкӏи нэхъ щӏагъуэкъым, тхьэ. Сыту? Гъуэгу мыгъуэм ежьэныжьыр диетэм сытесщ, жери дигъэгъуащ. Мис, мы мазэм кӏилипщӏ кӏэригъэхуащ, адрей мазэ къакӏуэми кӏилипщӏ кӏэрызгъэхунущ, жи. Уно, а зи гугъу пщӏыр башым ещхьу зэфӏэскъыскъыу къэнэну хуейуэрэ? Ей, Кӏуцэ, ей! Мерседесым и уасэм тумэнитӏ кӏэрыбгъэхукӏэ и уасэр нэхъ мащӏэ хъурэ? И жэщ джанэр стӏэпӏати, пэшищым яхурикъун щхьэгъубжэӏупхъуэ къыхэкӏащ. Пыл, на, зи гугъу пщӏыр. Пылщ, пыл дыдэ. Хьэ, Кӏуцэ, азалыхь дэ ди нысэм утепсэлъыхьын щхьэкӏэ зэман хэхарэ нэпсыр зэрыплъэщӏын бэлътоку зыбгъупщӏрэ мыгъуэ ухуейм. Сыт мыгъуэ пщӏэн, ди щӏалэгъуэ мыгъуэр екъури ежьэжащ. А, Кӏуцэ мыгъуэ, ди щӏалэгъуэ мыгъуэм утепсэлъыхьу мы зи гущхьэ бампӏа мыгъуэр къомыгъачэ. Ауэ зэмант ар, кӏэртӏоф къэтӏыж жыпӏын, нартыху дэч жыпӏын. Е, нартыху дэчыр сыту куэдыӏуэ щыдгъахъэу щытат. О, нартыху гъэлъэлъар лъэпэдым из тщӏырэ. Ауэ уэрэд дахэ жыпӏэрэт абы щыгъуэ, къыхэдзэт кхъыӏэ уэрэд дахэр. Сщӏэж мыгъуэ гугъуэ псалъэр. Еуэт, сэри сыбдежьуунщ. Пэшым сокӏуэри. Гъуджэм соплъэрэ. Сызоплъыжри. Анэ мыгъуэ. Фӏыцӏэмэ, сытокӏуадэ мыгъуэ. Уей. Джанэ. А, гуӏэгъуэжь. Эй, Адэдэт, сысей си мыгъуэр щхьэдзасэр къэсыжащ. къэушат. Сысейри, эй, не исчезай, Кӏуцэ. Чау. Чау. Си пхъум жиӏауэ.